Namanya siapa? Ibran. Ini di mana? Di stasiun Cimahi. Oh, mau lihat kereta apa? Loka Bandung Raya. Oh, jurusan mana? Padalarang. Padalarang. Oh iya gitu. Mana keretanya? Aduh. Awat kan? Hujan ya? Parayangan nggak hujan. Penumpangnya banyak nggak itu? Mana kosong? Oh, nggak ada penumpangnya ya? Hantu. Tuh nggak ada penumpangnya tuh. Ini di sini. Nggak ada penumpangnya ya? Kaget kirain kereta. Mana keretanya nggak jadi lewat? Dade. Nggak jadi. Oh, keretanya nggak jadi lewat nih. Lewat. Nanti ada 9 keretanya. Iya gitu. Kan 7 ada 2 kereta. Terus 8, 9. Oh iya. Nggak ada lagi. 9 yang lewat. Banyak amat ya lihat keretanya hari ini ya. Tadi udah berapa yang lewat? Hah? Tadi udah berapa yang lewat? Apanya? Keretanya tadi udah berapa yang lewat? Apa ya? Kereta apa ya tadi? Serayu, terus lokal, Terus? lokal Bandung Raya, Terus? lokal Bandung lagi, Terus? Argo Parayangan apa ya tadi ya? Argo Parayangannya 1. kaget. Kirain apa? Kirain klakson. Tahu Padalarang. Tuh, Penumpangnya ada nggak? nggak ada sama sekali. Jadi, Ini selangnya ya lewat bawah. hah? Kalau lewat atas potong. Kebutuhan. Nggak mau. Lihat manisnya. Awas tuan, awas kaget. Wah, kenceng ya. Kenceng. Berisik nggak? Isi. Oh, jatuh. Limis. Hujan. Hujan. Ada penumpangnya ya, Dek? Satu lagi. Ada 2.